Shalom, horas madihita saluhu na karamang daya karonga sa porsyo di bagasan ko itu hatta Yesus Kristus masuk pang do kota guru gonggo pe papa di acara jepek alai maripola. Hata ni debata dihita di hari Sabtu tanggal 27 Mei 2020 tersurat di Psalm nomor 20 ayat 5 sonom madiro pisi. Ede ho kamu ma debata. Puji hamu ma guarnai. Pale desamu ma dala di bana nama gulai tadi halongonan. Jauh pada guarna. Jala marolo polo mahamu di jolo. Ido kosaha. Hita karonga sabor seon di bagasan wa kata Yesus Kristus. Tamaru hita marolo. Tamaru hita mengending kuar di Jehovah. Sada kuar naumun. Ido dido buke deta 457. Sada kuar naumuni siana sagoari. Goarni Tuhan Yesus itu naumuli goarni Tuhan polani do endeki goarni Yesus do pamalu rohaki goarni Tuhan Yesus do pamalu ibana do nama ngortihu kita ibana do mangalo saluhuna akamusu na Roma na hobi hita alani porsia mahita di Tuhan Yesus Kristus alani tidak kuma goarna ido na nido na ni parpesam menon ala Jehovah do si partigo ai di pitor ibana zo na sa zolma na mangula ko dalam hasitonga alai na zolma na mangula ko hasahaton sai na mahamagoar do nguluna so tibus mahago bolong songon ibaturus me songon praktis marano kunabi habis alanido dihita saluhuk na karunga sa porsyon bar dalam mahita di dalam hasitunga ay nasa zon na mangula kung hati orang madulupulok do ibana dan mabiar di mana ay mardala di mana di dalam hasitunga alay mulujong na mangula kung hasanato say bokono sa dunguluna kahutang muluna jala mabiar di mana apa madipi di mana sih dalam hasitunga alay aladima dihita salbukna akadong sa porsa atau dia mana yang dokonon na makikito tama mahita marulupulu mamuji tuhata na berdua hok kita na mamitori atau bunga mana itu hakta Yesus tu baru kita para dihun inganan kita akacol mana porsia daulah humma di portibion akan adingan bicar di lehor de bataro pe kita tiki di portibion unang ma sia-sia kok dikit tau alai tapakke masa dengan mengulang makan atau margo kumahita kama kena mengulang situngani salubukna urupan di jauh baru kita molo olo kita marpang sadio molo olo kita madala di dalam hati orang ani tong mahita margo tuhata madongan kita tuhata mangaramoti kita horas shalom amen.